Kencur. Kencur sepintas mirip seperti jahe. Keduanya memang masih satu keluarga. Namun kencur dan jahe berbeda ya teman-teman. Kencur berbentuk lebih kecil dan berwarna putih. Aroma kencur sangat khas. Rasanya segar dan teksturnya renyah. Penyuka makanan seblak atau di Sunda ada juga karedok pasti sudah paham akan rasa dan wangi dari kencur ini. Kencur memiliki berbagai komposisi zat, diantaranya pati, mineral, sineol, borneol, asam sinamat, asam anisat, alkaloid, dan gom. Kencur memiliki beragam manfaat untuk kesehatan, diantaranya untuk batuk, untuk diare,